sellepärast, et järgmine on teate nupud. Nupudega on momena kõige lihtsam lahendus, sellepärast, et enne... Ossa, poist, no ma ei saa... See magnet on ikka üks hullid asi siin, vaata. Nii. Ja nüüd on selline asi, siin on ambrite leid vaja. Ja vaadake nüüd sellega on niimoodi... Ootad, millega me teeme selle katse? Kooluriigi teeme ilusa, kuule. Kas sina võid tulla ilusa kooluriigi tegema ka? Võid sa tulla? Tule sina ka. Tule karta. Ja sina ka. Ei, see, tule sina, tule sina, sina, tule sina, sina tahad niiruks teha, tule, tule, ei juhtu sinu midagi. Nii siis, ja üks on veel vajalik, üks, tule sinna, ei, tule, tule sina, jah, muidugi. Nii, sina oota natuke aega, seisa selle koha peal, sina oled kõige tähtsam. Ja nüüd on selline asja, olete niimoodi siit, vaatate sinna poole, naeratate kõik. Mina vaatan, kas ma saan vooluringi kuskil käima, kõik naeratavad. Nii, ilus vooluring. Kuule, kas me võime teha ilusa vooluringi? Kuulge vana inimesed, kas te teate, mis tähendab ilus vooluring? Ma igaks üks küsin, sest et, ei pruugi teada, teate. Ilus, vaadake nüüd, kas kõik te seisate siin, vaadake nüüd, kas see on siis ilus vooluring? Ei. Eriti need, kes elektriga tegelevad, elektrikud, vaadake kui peeniksed juhtmed sinu, vaata millised vooluringid, vaata mis... On joo. Susa, kusa. Võta see, võta sinule, teed ta ühtegi ilusa. Natuks arvast ära seda ära viin. Nii, ja nüüd me võtame, vaatame, kas me saame ilusa vooluringi teha. Kõik on hästi valmis juba ja minul on ka kõik valmis. Vaadake nüüd, on selline asi siit, et oota. Ma pean vaatama, et vooluring on teate milline. See on selline nagu järjestik, kui öeldakse. Nii siis, kohe, näe, võta sina see. Vooluring on väga keeruline, anna mulle see kohe tagasi. Nii, sina võid oota ja naerada. Sellega on sõlge lõgu nii, sellega asjaga on klaar. Sina saab selle vooluringi, vaata, siin on sõlge lülitis. Võta see, ära, ära, kaugele minne ole, see on sõlge. Ja rohemine lülitis on sõlge. Nii, ja nüüd on sedasi, et siit edasi tuleb. Sina saab selle, oota, ma vaatan. Ja sina võta see. Kulge mulle natuke siia lähemale. See astu, mine sinna natuke sinna poole. See on nagu suur mingi möll kohe käib, et selle, et kohe keskub läheb. Ja vaadake nüüd, milline lugu on, nüüd on selline asi, et Mina panen siit punase juhtme oota. Kas peaks punasega kokku panema või? Punane. Ja siis vaatame, kas on must kuskil. Näe, must ots on siin. Vaata, tegelikult on niimoodi, et patareider on ka punased ja mustad otsad. Kas sa oled pilti ka lõpuks või? Siis kui valmis saab. Sellega on niimoodi, et kui on ilus vooluring, siis sa hakkad tööle. On ju, siis võib pilti. Ja nüüd vaata nüüd olega, ma panen nüüd siia selle otsa ka, musta panen mustaga. Nii, nii. Peaaegu kõik on väga ilus, nüüd on vaja sind, kuule. Mis on nimi on? Silvia, tule sinna siia poole, vaat selle kohale. Silvia teeb ilusa vooluringi, mis sa arvad, kuidas võiks ilusad asjad välja näha? Ilusad asjad võiksid välja näha, nad lambid põlevad, on ju? Jah, nii võtta nüüd sellest otsast kinni. Vaata, panen nüüd selle, näe, ma panen, aitan siit, tule siia poole, paneme teeme ilusaks. Tule, see on nagu jõulukuu tegemine, tule siia poole. Võtta sellest otsast kinni, pane tema ülde siia. Näe, võtta see koht kinni, lase sealt tahti. Lase sealt tahti, pane tälle selle poisil ümber, et oleks ilus vooluring. Võtta võtta nüüd käe, näe, pane niimoodi, vaata, näe. Nii, ja mida hullu ei ole, nüüd sina tuled selle koha peal, tule siia, kui selle koha peal loobus. Võtad sellest kinni ja siis, kui lambid hakkavad põlema, siis tead, mis sa teed. Kuule nüüd, vaata tähele paranikult. Vaata mulle otsa, kui lambid hakkavad põlema, siis teed niimoodi. Kõik teevad niimoodi, selge? Jah, said aru. Nii, step, step, kõik seisavad nüüd. Meil tuleb ilus vooluring. Ilus vooluring. Tule sina välja. Siia poole, kuule, vaata, kui kitsas mul siin juba. Tule siia. Selle koha peale, mis su nimi on? Mis asi? Harri. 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 Aga selle peale küsime, kes asi. Mine natuke, hästi vähe sinna poole. Nüüd on niimoodi ja Harri tuli siia. Ta päästma selle pärast, vaadake. Meil on vooluring, aga ta ei tööta millegi pärast. Ja Harri seisab selle koha peale, võtab vändast kinni ja natukene harjutab. Nii, natukene harjut, ära korda. Noh, kahe käega. Ja väga kiiresti, kui ole vaja. Ole. Juh, vaadake, ikka ei tööta. Tervis, sina tee niimoodi, jah, sina tee niimoodi. Ja sina vajuta nüüd. Sina vajuta ka. Ja sina vajuta ka. Oota, keera nüüd teiste. Stop, stop, stop. No nii, vänta teiste. Ui, vaita, vaita nüüd. Vänta, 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 vänta. Vänta, vänta, vaadake nüüd. Come on, come on.
igaks juhuks kummardage veel korra, selles mõttes see oli maailma kõige ilusam koolunik. Niimoodi, juhtetakse, hästi suur tänu.